Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пулас бизнесменсен малашне ӗҫ хучӗсем пуҫтарса хаклӑ вӑхӑта сая ямалла пулмӗ. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫ йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗрӗҫ. Бизнеса аталанма май паракан лапам – электронлӑ пулӑшу. Онлайн мелӗпе пулӑшу илесси ҫулран-ҫул ӳснине палӑртмалла. Предпринимательсемпе ыйтӑм ирттернӗ тӑрӑх строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк паракан документсене пуҫтарнӑ чухне пысӑк чӑрмавсем пур иккен. Вӗсене чылай вӑхӑт тӑваҫҫӗ. Документсен шучӗ те питӗ нумай. Малашне вара ун пек пулмӗ. Хӑш-пӗр ӗҫ хутне электронлӑ майпа тӑвӗҫ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет. Документсене хатӗрлес вӑхӑта та кӗскетӗҫ. Муниципалитетсенче инвестици проекчӗсем сахал пулни те район-хула экономикине аталанма чӑрмантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район ертӳҫисене вырӑнти йывӑрлӑхсене тӗпчесе бизнеса ҫул уҫса памаллине палӑртрӗ.